Jogadór Lionel Messi dala ida tan sai sentru atensaun iha mundu futeból. Kapitaun selesaun Arjentina ne'e hetan kanek semana balun de'it molok tama ba eventu boot Copa Mundial tinan 2026. Situasaun ida-ne'e hamosu preokupasaun sériu, tanba torneiu ida-ne'e bele sai lejenda ikus ba Lionel Messi. Messi hetan substituisaun iha minutu 73, hosi jogu Inter Miami nian hasoru Philadelphia Union iha liga futeból boot iha loron 25 fulan Maiu ne'e. Haree nia kaer hela ninia kotuk laran parte karuk, no rezultadu teste hatudu katak iha tensaun iha nia hamstring. Maski la'ós kanek grave, ekipa médiku hatete Messi sei presiza tempu atu rekupera di'ak liután molok Copa Mundial tinan 2026 ne'e. Treinadór Arjentina nian, Lionel Scaloni, rekoñese Messi seidauk fit ka di'ak pursentu 100. Nia subliña sei hein rezultadu teste kontinuasaun antes konfirma loloos Messi nia kondisaun fízika. Maski nune'e, Messi sei iha ekipa ofisiál Arjentina nian ho jogadór 26 ne'ebé prontu tun batalla iha Copa Mundial tinan 2026. Portantu, kanek ida-ne'e hamosu pergunta boot ba públiku, no Arjentina sei hasoru Arjélia iha sira-nia jogu abertura iha Kansas City iha loron 16 fulan Juñu. Espera Messi bele lidera ekipa ne'e hodi defende ka mantein sira-nia títulu nu'udar kampeaun mundiál ne'ebé manán iha Qatar tinan 2022. Entretantu, apoiu kontinua mai husi adeptu sira. Ema barak hein katak Messi sei rekupera molok Copa ne'e hahú, tanba ninia prezensa konsidera hanesan krusiál ba planu jogu Arjentina nian. La'ós ne'e de'it, iha Copa Mundial tinan 2026 ne'e konsidera hanesan oportunidade ikus ba karreira Messi nian nu'udar jogadór iha mundu futeból Arjentina. Portantu, ho nia estatutu hanesan íkone futeból mundiál, Lionel Messi nia kondisaun fíziku sei sai krusiál ba progresu Arjentina nian iha Copa Mundial tinan 2026. Públiku, liuliu adeptu sira, daudaun ne'e hein hela notísia ikus liu kona-ba kapitaun nia prontidaun antes abertura jogu.